אונז האלט מיר די משנה דף פ א עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן און די חודש'ליכע sponsor, רבי שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום, פון ירושלים עיר הקודש, ערב שבת slash מוצאי שבת, און שוין. so די פריערדיגע משנה האט גערעדט וויאזוי גייט מען זיך וויאזוי גייט מען דן זיין עטליכע מענטשן וואס זענען חייב different סארט מיתות און זיי האבן זיך אויסגעמישט. יעצט גייט די משנה רעדן וואס וועט זיין ווען איין מענטש האט געטון צוויי מיתות, וועלכע גייט מען געבן? זאגט די הייליגע משנה, מי שנתחייב בשתי מיתות, איינער וואס איז חייב צוויי מיתות איז בית דין נידון בחמורה, גייט בית דין געבן די heavier one פון צווישן די צוויי, in other words, א מענטש האט געטון צוויי עבירות וואס אויף each פון זיי איז ער חייב א אנדערע סארט מיתה, וועלכע גייט ער באקומען? מ'קען דאך נאר הרג'נען איין מאל, גייט מען אים געבן די הארבערע. למשל, ער האט מחלל שבת געווען, די עונש פאר חילול שבת איז סקילה. ער האט אויך געהרג'עט א מענטש, די עונש פאר רציחה איז סייף. גייט מען אים געבן סקילה ווייל דאס איז די הארבערע פון די צווישן די צוויי. עבר עבירה שנתחייב שתי מיתות, אויב ער האט געטון איין מעשה וואס מיט דעם האט ער עובר געווען צוויי איסורים וואס אויף each פון זיי איז ער חייב אנדערע מיתות, נידון בחמורה גייט ער באקומען די הארבערע פון צווישן די צוויי. למשל, א מענטש וואס וואוינט מיט זיין שוויגער וואס איז אויך א אשת איש, in other words זיין שווער לעבט נאך, אויב אזוי איז ער חייב צוויי מיתות, שריפה אלס זיין שוויגער, חנק אלס אשת איש, גייט ער באקומען שריפה ווייל דאס איז די הארבערע. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט נידון בזיקה ראשונה שבאה עליו, whichever איסור hit him first, דער גייט ער באקומען, נישט קיין חילוק אויב ס'איז די הארבערע אדער די lighter one, either way גייט ער באקומען whichever one hit him first. ס'האט געשטאנען אין די משנה אז אויב מ'האט עובר געווען צוויי עבירות פון צוויי אנדערע מיתות גייט ער באקומען די הארבערע. פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי, אלא סקירה איזקא גייסט מיר זאגן ער באקומט ער גייט פארדינען ווייל ער האט געטון נאך א עבירה, אויב ער האט נאר געטון די הארבערע עבירה גייט ער באקומען די הארבערע עונש. יעצט ער האט צוגעלייגט א עקסטרע side dish א לייטערע עבירה גייסט אים געבן די lighter one? How does that make sense? Imagine איינער וואס איז חייב סקילה וועגן הלכות שבת, ער האט עובר מחלל שבת געווען, מען דארף אים פארשטיינערן, ער ציטערט פון די scene of blood, ער קען נישט deal ן דערמיט, ער האט מורא ער גייט נישט שטארבן right away, זאגט ער ווייסט וואס איך האב א פאטענט, ער גייט ארויס אינדרויסן, שיסט זיין חבר, ער האט פארדינט, מען גייט נאר געבן סייף, מען גייט אים נישט פארשטיינערן, does that make sense? אמר רבא האט רבא געזאגט, דאס רעדט ביי א פאל ווען ער האט עובר געווען צוויי עבירות, פאר מען האט אים דן געווען אין בית דין איז זיכער ער גייט באקומען די הארבערע, די משנה דארף דאס נישט לאזן הערן, דאס איז נאר חידוש מיט דעם. נאר וואס דען, הכא במאי עסקינן, די משנה רעדט מען כגון שעבר עבירה קלה, קודם האט ער עובר געווען א לייטער עבירה, ונגמר דינו על עבירה קלה, לאמיר זאגן ער האט געהארגעט איינעם, מען האט אים דן געווען מען גייט אים הרג'נען בסייף, פאר בית דין האט actually געקענט אויספירן די פסק, חזר ועבר עבירה חמורה האט ער עובר געווען א הארבע עבירה. ביי די פאל איז שוין יא דא א חידוש אז מ'גייט אים געבן די הארבערע, פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געמיינט אפשר כיוון דנגמר דינו לעבירה הקלה, דאס האט מען שוין גע'פסק'נט, מ'דארף אים געבן סייף. אויב אזוי, האי גברא קטילי, ער איז אזוי ווי שוין א געהארגעטע מענטש, און מ'קען נישט צולייגן עקסטרע dosages פון מיתה. קא משמע לן לאזט מיך די משנה הערן ניין, מ'גייט ווארטן, מ'גייט לייגן די הרג'נען מיט א שווערד on hold, און מ'גייט אים דן זיין מיט די הארבערע מיתה און מ'גייט אים פארשטיינערן. בעי מיניה אבוה דרב יוסף בר חמא מרבה בר נתן, דער טאטע פון רב יוסף בר חמא האט געפרעגט א שאלה פון רבה בר נתן, מנא הא מילתא דאמור רבנן, וויאזוי ווייסט מען די הלכה וואס די חכמים האבן געזאגט אז מי שנתחייב שתי מיתות בית דין נידון בחמורה גייט באקומען די הארבערע אפילו מען האט שוין גע'פסק'נט פארדעם די lighter one גייט מען ווארטן מען גייט געבן די הארבערע מיתה. דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, א פסוק אין יחזקאל, והולד בן פרוץ שופך דם וגומר, אל ההרים אכל ואת אשת רעהו טמא, ואל הגלילים נשא עיניו. so דער נביא יחזקאל זאגט דארטן בשם די אייבערשטער אז יעדער מענטש גייט באקומען א עונש נאר לויט זיינע מעשים, בן לא ישא בעוון האב, א זון גייט נישט באקומען קיין עונש פאר די טאטע'ס עבירות, ולא אב לא ישא בעוון הבן, דער טאטע גייט נישט ווערן געשטראפט פאר די זון'ס עבירות. צדקת הצדיק עליו תהיה, די זאכן וואס א צדיק טוט גייט ער באקומען שכר פאר דעם, ורשעות הרשע עליו תהיה, די עבירות גייט ברענגען די עונש פאר די רשע. דער נביא זאגט דארטן קודם די משל פון א צדיק, ער טוט משפט וצדקה, בחוקותי יהלך ובמשפטי שמר לעשות אמת, צדיק הוא חיו יחיה. נאכדעם זאגט דער נביא ווייטער אנדערע פסוקים, דער מענטש וואס האט געבוירן בן פרוץ שופך דם, ער האט עובר געווען הארבע עבירות אזוי ווי מיר זעהן באלד אין די פסוקים, דער גייט נישט העלפן די זכות פון די טאטע, זכות אבות העלפט נישט ווען מען טוט עבירות, נאר וואס דען, מות יומת ער גייט באקומען מיתה, דמו בו יהיה ער גייט באקומען, מען גייט, ער גייט זיין responsible מען גייט אים הרג'נען. אויב דער רשע, דער זון, גייט האבן א זון און ער גייט נישט גיין אין די שלעכטע וועגן פון די טאטע, נאר וואס דען, אלא משפט, משפטי עשה בחוקותי הלך, הוא לא ימות בעוון אביו, ער גייט נישט געשטראפט ווערן אין די טאטע'ס עבירות, נאר חיו יחיה, ער גייט לעבן. יעצט ווען ער זאגט והולד בן פרוץ שופך דם, רעדט מען לכאורה וועגן א עבירה פון רציחה, גייט זיין חייב בסייף. את אשת רעהו טמא, זו אשת איש, ער האט געוואוינט מיט א אשת איש וואס די עונש איז בחנק, ואל הגלילים נשא עיניו. זו עבודת כוכבים וואס די עונש פאר דעם איז בסקילה. קומט אויס די פסוק רעכנט אויס א מענטש וואס האט געטון דריי עבירות און איז חייב אויף דעם דריי מאל מיתה אבער different flavors אויף מיתה, סייף, חנק און סקילה. וכתיב שטייט אין די פסוק נאכדעם מות יומת דמיו בו דמיו בו יהיה ער גייט באקומען בסקילה ווייל דמיו בו איז א לשון פון סקילה שטייט אין פסוק ווען מ'רעדט וועגן סקילה דמיו בו דמיהם בם מיינט אלעמאל סקילה. זעהן מיר פון דא אז ווען ס'דא multiple מיתות וועלכע באקומט מען די הארבסטע? אויב אזוי האב איך נישט געדארפט די פסוק זאל אונז עס לאזן הערן דווקא ווען מ'איז שוין נגמר דינו געווען פאר א לייכטערע מיתה און איך גיי נישט איך גיי אים נאך אלץ געבן די הארבערע עונש, אויב אזוי איז נישטא קיין חידוש אויף דעם. ווייל טאמער דאס איז נישט געווען די חידוש פון די פסוק וואלט די פסוק נישט געדארפט לאזן הערן, דארף דאך נישט די משנה דאס לאזן הערן, איך זע עס שוין אין פסוק, אלא מאי איך ברענג עס יא ארויס, מוז זיין מען רעדט וועגן א פאל וואס איז שוין געווען נגמר דינו און נאכדעם האט ער געטון די הארבערע עבירה, גיי איך אים נישט שנעל געבן א ענדיג אפ מיט די לייכטערע מיתה נאר כ'גיי ווארטן איך גיי אים געבן די הארבערע מיתה. מתקיף לה רב נחמן בר יצחק, וויאזוי ווייסטו דער פסוק רעדט זיך ביי א מענטש וואס האט געטון אלע דריי עבירות? אימא כולהו בסקילה, קען זיין אלע עבירות וואס ער האט געטון און מ'וועט דיך שוין ווייזן ווי אזוי איז די עונש נאר בסקילה, גייט נאר באקומען סקילה, און איי מ'דארף דאך change ן פשט אין פסוק, so והולד בן פרוץ שופך דם רעדט מען נישט אז ער האט געהארגעט איינער, נאר זה בן סורר ומורה דבסקילה, די בן סורר ומורה פארשטיינערט מען ווייל ס'איז על שם העתיד, ער גייט זיין א שופך דם, פארדעם רופט עס אן די פסוק והולד בן פרוץ שופך דם, איינער וואס ער גייט האבן א זון א בן סורר ומורה וואס איז מיט סקילה. את אשת רעהו טמא, ס'איז נישט די מיתה בחנק ווייל מ'רעדט וועגן זו נערה מאורסה וואס זי איז א אשת איש לכל דבר, אבער since זי איז א נערה מאורסה דבסקילה גייט איז די עונש סקילה, ואל הגלילים נשא עיניו, זו עבודת כוכבים דבסקילה רעדט מען ווייטער וועגן עבודה זרה וואס איז סקילה, קומט אויס אז מ'זעט פון דא אז אלע עבירות וואס ער האט געטון קען זיין רעדט זיך וועגן א עונש פון סקילה, קענסטו שוין נישט ברענגען א דאס אלס א מקור אז איינער וואס איז נגמר דינו למיתה קלה צו חנק און האט נאכדעם עובר געווען א הארבערע עבירה פון סקילה אז ער גייט באקומען די הארבערע. זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי אז מען רעדט דא וועגן אלע וואס זענען מיתה סקילה מאי קא משמע לן יחזקאל וואס האט דא יחזקאל מחדש געווען אוודאי גייט ער באקומען סקילה ער זאגט דמיו בו יהיה ער גייט באקומען סקילה אוודאי עס איז פשוט אזוי ער האט נאר געטון עבירות פון סקילה זאגט די גמרא דילמא תורה קא מהדר, קען זיין יחזקאל איז סתם איבערגעגאנגען הלכות פון די תורה נישט אז ער געוואלט עפעס מחדש זיין, ער האט סתם געלערנט א multiple הלכות וואס איז נוגע. פרעגט די גמרא אם כן אז יחזקאל מאכט דא סתם חזרה אויף די תורה, איבעי ליה לאהדורי כי היכי דאהדרה משה רבינו, אזוי ווי משה רבינו האט געלערנט משנה תורה אלס א חזרה פון אלע מצוות אין די תורה, וואס האט יחזקאל נאר געלערנט די דריי מצוות, ער האט געדארפט דורכגיין די גאנצע תורה, היות ער האט נישט אזוי געטון נאר האט נאר געלערנט די דריי, מוז זיין ער קומט אונז לאזן הערן די חידוש אז ער גייט באקומען די הארבערע מיתה, even though מ'האט שוין גע'פסק'נט די מיתה קלה. מ'רעדט שוין וועגן די נביא יחזקאל ברענגט די גמרא לאמיר שוין דרש'נען די אנדערע פסוקים as well. so אין די פריערדיגע פסוקים רעדט דארט וועגן די נביא די מעשים טובים וואס א צדיק האט געטון און דורך דעם איז ער זוכה צו חיי צו לעבן בעולם הזה און אויך אין עולם הבא. די פסוק זאגט דארטן ואיש כי יהיה צדיק ועשה משפט וצדקה אל ההרים לא יוכל, ס'איז פשוט לערנט מען אז ער האט נישט געדינט עבודה זרה וואס זיי פלעגן מקריב זיין פאר די עבודה זרה אויף די בערג, ועיניו לא נשא אל גלולי בית ישראל, ואת אשת רעהו לא טמא, ואל אשה נדה לא יקרב. זאגט ווייטער די פסוק אז איינער וואס האלט זיך צוריק פון די עבירות, צדיק הוא חיו יחיה. די פסוק האט דא געווארנט נאר פון רעדט דא פון א מענטש, ער איז careful נאר פון די הארבע עבירות, ער האט אבער געטון ליידער עבירות. נאר אויב ס'וואלט אזוי געווען, גייט קיינער אים נישט רופן א צדיק. אויב האט עובר געווען עבירות, קען נישט זיין אז ער מ'גייט אים רופן א צדיק. so דרש'נט די גמרא די פסוקים נישט אזוי ווי די פשוט'ע פשט. נאר וואס דען, דרש רב אחא ברב חנינא מאי דכתיב ואל ההרים לא יוכל, שלא יוכל בזכות אבותיו. ער האט זיך נישט פארלאזט, אה, ער איז נישט געווען א צדיק, אבער ער פארלאזט זיך דער טאטע איז געווען א צדיק, that's good enough. ועיניו לא נשא אל גלולי בית ישראל, שלא הלך בקומה זקופה, ער איז נישט געגאנגען אזוי ווי א בעל גאווה, ס'רעדט וועגן א בעל גאווה ווייל א בעל גאווה איז אזוי ווי עבודה זרה, די גמרא זאגט אין סוטה, כל אדם שיש בו גסות הרוח איז א בעל גאווה כאילו עובד עבודת כוכבים, אזוי אויך שטייט אין די גמרא אין ברכות מ"ג עמוד ב', המהלך בקומה זקופה איז כאילו דוחק רגלי שכינה, so ס'איז גאר הארב די בערג איז מרומז אויף איינער וואס איז א בעל גאווה. ואת אשת רעהו לא טמא, שלא ירד לאומנות חברו, ער האט זיך נישט געגאנגען טשעפענען מיט יענעמס פרנסה. so די פרנסה פון א מענטש זעהן מיר איז צוגעגליכן, similar צו אשתו. חזל האבן געלערנט פון די פסוק אין קהלת, ראה חיים עם אשה אשר אהבת, אז just like א טאטע איז מחיוב חתונה צו מאכן זיין זון מיט א פרוי, אזוי אויך דארף ער אים אויסלערנען א אומנות, א גמרא אין קידושין דף ל' עמוד ב'. so אויב אזוי, היות די אומנות העלפט צו דעם מענטש אין לעבן, just like די פרוי איז א עזר כנגדו, ממילא איינער וואס איז יורד לאומנות חברו איז כאילו ער האט מטמא געווען זיין פרוי. ואל אשה נדה לא יקרב, שלא נהנה מקופה של צדקה, ער האט נישט געגאנגען הנאה האבן פון א צדקה, so נעמען פון צדקה איז considered א דבר מגונה פאר א מענטש וואס איז א איידעלע מענטש א צדיק, איז נישט געשמאק ער זאל נעמען פון צדקה אפילו ווען ער איז ראוי לקבל צדקה, somehow try to make things works. Now, יעדע זאך וואס א דבר מגונה, א נישט קיין שיינע זאך, ווערט אין פסוק אנגערופן א נידה. מען זעט היתה ירושלים לנידה בעיניהם, ס'איז געווען נעבעך אזוי פארשעמט, האט מען עס אנגערופן א נידה. די מהרש"א ברענגט צו נאך א פשט, אז נעמען צדקה איז similar צו א פרוי וואס איז א נידה, ווייל די געלט בעצם איז מותר מצד עצמו, נאר וואס דען, ער דארף זיך בעסער דערווייטערן און לאזן די געלט פאר אנדערע עניים וואס דארפן עס האבן מער פון אים. די זעלבע זאך א פרוי וואס איז א נדה מצד עצמה איז זי מותר, ס'איז איר מאן, נאר וואס דען, יעצט דארף מען זיך דערווייטערן לפי שעה. אבער איינער וואס גייט אראפ לאומנות חברו איז כאילו ער איז מטמא אשת רעהו, ווייל ער גייט אריין אין יענעמ'ס תחום, ער נעמט אוועק זיין פרנסה, איז אזוי ווי ער האט מטמא געווען זיין פרוי. דכתיב שטייט אין פסוק, צדיק הוא חיו יחיה, דער מענטש וואס איז נזהר אין די עבירות, איז זיכער ער איז נזהר אין הארבע עבירות, ממילא קען מען אים אנרופן א צדיק. ס'דא וואס זאגן בשם די בני יששכר, אז אזוי ווי מ'זעט דא אין די גמרא אז אויף יעדע מידה רעה, even though ס'איז נישט קיין עבירה גמורה, מיט דעם אלעם, ס'דא א מקור און א שורש פון הארבערע עבירות. למשל, איינער וואס קראצט זיך, איז דא א מעין דמעין פון די איסור ניאוף, ווייל בשעת מעשה האט ער הנאה און ער ווייסט אז eventually ס'גייט אים קאליע מאכן, ס'גייט ערגער ווערן, ער קען זיך נישט איינהאלטן, איז מילא איז דא א מעין דמעין פון די איסור ניאוף. ר' דוד שמואל האט נאכגעזאגט פון זיין טאטע ר' רפאל, ער האט געהאט skin issues, און איינמאל איז דער זיידע רבי אפרים אריינגעגאנגען צום רב זכרונו לברכה דער באבובער רב צו דערמאנען לרפואה, האט דער רב זכרונו לברכה געזאגט אז ער אליינס ליידט אויך פון skin, אמאל האלט ער ממש ווי ער וויל ארויס jump ן פון זיין skin, אמאל זיצט ער ביים טיש ער וויל זיך געבן א קראץ, אבער ער האט גע quote, ער האט געזאגט אזוי, אבער מען קען זיך נישט קראצן, מען מוז זיך איינהאלטן מען קען זיך נישט קראצן. Now, ס'איז אינטערעסאנט, איך געדענק קיינמאל נישט זען די רב זכרונו לברכה זיך קראצן, איך געדענק נישט אזא זאך. אבער די רב זכרונו לברכה איז אריינגעגאנגען אין זיין שטוב, ער האט ארויסגעברענגט א tube פון cream, ער האט עס אים געגעבן, דא האסטו, זאל ער זאל עס נוצן, ס'זאל אים גרינגער ווערן. על כל פנים, כשהיה רבן גמליאל מגיע למקרא הזה היה בוכה, ווען רבן גמליאל איז אנגעקומען צו דער פסוק האט ער געוויינט, ואמר און ער האט געזאגט, מאן דעביד לכולהו, דער וואס האט געטון אלע זאכן that were mentioned, אלע גוטע זאכן וואס דער נביא רעכנט אויס, הוא דחיי, נאר ער גייט לעבן, וחדא מינייהו, ווען טאמער האט נאר געטון איינע פון זיי, לא גייט ער נישט לעבן, ווער קען דען זאגן איז אנגעקומען צו אזא שלימות האט מקיים געווען די אלע זאכן וואס די פסוק רעכנט אויס. אמר ליה רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געפרעגט, אלא מעתה, דו זאגסט אז עס מיינט נאר אויב ער האט געטון אלעס, לאמיר קוקן ביי די פרשה פון עריות, שטייט אין פסוק אל תטמאו בכל אלה, עס זאלסט נישט ווערן טמא מיט די אלע וואס ער רעכנט ארויס דארטן אלע עריות, הכא נמי גייסטו זאגן בכולהו אין, דווקא דער וואס האט עובר געווען די גאנצע ליסט פון עבירות, ער ווערט נטמא בחדא מינייהו לא, ביי איינס אליינס גייט ער נישט האבן גערעכנט פאר אזוי ווי א עבירה, נאר וואס דען, אלא באחת מכל אלה, שטייט טאקע בכל אלה, ס'מיינט מיט any פון די, נישט אלע, נאר either one of them איז גענוג א גרויסע עבירה. אויב אזוי הכא נמי ווען מ'רעדט וועגן מקיים זיין די מצוות וואס יחזקאל רעכנט אויס, באחת מכל אלה גייט מען שוין זוכה זיין לחיים. ווייטער געשטאנען אין משנה עבר עבירה וואס מ'איז חייב אויף דעם צוויי מיתות גייט ער באקומען די הארבערע. רבי יוסי זאגט מ'גייט קוקן וועלכע which one hit him first. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, כיצד אמר רבי יוסי וויאזוי לערנט וואס פארשטייט מען וויאזוי פארשטייט מען רבי יוסי'ס ווערטער, נידון בזיקה ראשונה הבאה עליו, למשל, א פרוי וואס איז קודם געווען חמותו, ס'איז קודם געווען זיין שוויגער, ונעשית אשת איש, למשל, א מענטש האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס איז א טאכטער פון א אלמנה, אויב אזוי, איז זי געווארן וועלכע איסור hit him first? די שוויגער איסור, ווייל זי איז דעמאלטס נישט געווען קיין אשת איש. שפעטער איז זי געגאנגען און זי איז געווארן א אשת איש און האט נאכאמאל חתונה געהאט. נידון בחמותו גייט ער באקומען די עונש פאר פאר וואוינען מיט א שוויגער וואס איז שריפה, נישט חנק אזוי ווי איינער וואס וואוינט מיט א אשת איש. טאמער איז זי קודם געווען א אשת איש ונעשית חמותו נאכדעם האט ער חתונה געהאט מיט איר טאכטער, דעמאלס נידון באשת איש גייט ער באקומען חנק אלס אשת איש ווייל די שוויגער איז ערשט געווען פריער, אויב די איסור אשת איש איז געווען פריער גייט ער באקומען די עונש פון אשת איש פון חנק, נישט די איסור פון סקילה וואס איז אלס א שוויגער. פאר די reason אויף דעם איז ווייל ס'דא א כלל אין הלכה אין איסור חל על איסור, היות די אשת איש איז דארט געווען first, אויב אזוי קען נישט די שוויגער איסור ארויפקומען on top פון דעם, און even though די איסור שוויגער וואלט געווען סאך א הארבערע עונש. אמר ליה רב אדא בר אהבה לרבא, די ברייתא זאגט אז אויב די פרוי איז געווען ערשט חמותו ונעשית אשת איש, נידון בחמותו ווייל די שוויגער איז געווען פארדעם, די איסור שוויגער איז געווען פארדעם, פאר די איסור פון אשת איש. אויב אזוי פרעגט די גמרא, לידון נמי איסור אשת איש, זאל ער אויך האבן די איסור פון אשת איש? דאמר רבי אבהו, מודה רבי יוסי באיסור מוסיף, אז א איסור קען יא חל זיין על איסור. In other words, ס'דא אמאל וואס אז ס'קומט צו א אנדערע איסור קען עס יא חל זיין. אויב די צווייטע איסור לייגט צו עפעס א חידוש, א עקסטרע איסור on top פון וואס איז געווען אסור פריער, דאמאלס איז רבי יוסי מודה די צווייטע איסור גייט יא חל זיין. So לאמיר טראכטן ביי אונזער מעשה. די פרוי איז מתחילה געווען אסור. אלץ זיין שוויגער. פאר יעדע איינע אנדערש איז זי מותר, ס'איז א אלמנה, she is available. איינמאל זי האט חתונה געהאט איז יעצט דא א נייע איסור, זי איז יעצט אסור פאר די גאנצע וועלט, זי איז א אשת איש וואס זי איז אסור פאר יעדע איינע. אויף אזא פאל איז רבי יוסי מודה אז די איסור אשת איש איז יא חל אויף די איסור פון די שוויגער, היות ס'האט חל געווען די איסור אשת איש לגבי די גאנצע וועלט איז עס אויך חל פאר אים, ער איז א חלק פון די וועלט, even though זי איז נישט געווען אסור פאר אים פארדעם אלס שוויגער. פארוואס זאגט די ברייתא אז לויט רבי יוסי גייט ער באקומען די עונש נאר וועגן די שוויגער נישט וועגן די אשת איש? פ א עמוד ב', אמר ליה האט רבא געזאגט צו רב אדא בר אהבה, אדא ברי, מיין תלמיד, מיין זון, אדא, בתרי קטלי קטלת ליה, מען קען אים דען הרג'נען צוויי מאל, וואס ווילסטו מען זאל טון? ביסט גערעכט, ביידע איסורים זענען טאקע חל, איך קען אים אבער נישט הרג'נען מער ווי איין מאל, אויב אזוי האב איך נישט קיין ברירה, איך גיי אים געבן די הארבערע עונש, וועלכע איז די הארבערע עונש? די עונש פון שריפה אלס שוויגער. קומט אויס אז די פאל פון די ברייתא ווי האט עובר געווען א עבירה במזיד, איז נאר משמעות אז וועגן חל איסור אשת איש, ס'זאל חל זיין די איסור אשת איש. ווען חזל זאגן אז רבי יוסי זאגט אז א איסור מוסיף איז חל על איסור, רעדט מען נישט וועגן אזא פאל, מ'וועט מוזן זאגן מ'רעדט וועגן א פאל פון א שוגג, וואס דאמאלס איז ער חייב צוויי חטאות אלס שוויגער און אלס אשת איש, דעמאלס קען חל זיין א איסור על איסור. דא איז נישט שייך קיין איסור חל על איסור ווען האט עובר געווען איין עבירה וואס האט צוויי איסורים, למשל א אשת איש און נאכדעם איז ער געווארן זיין שוויגער, ער האט געוואוינט מיט איר, טאמער האט מען געהאלטן אז איסור חל על איסור, דעמאלס די שם שוויגער איז חל אויף אים, וואלט מען געהארגעט מיט שריפה ווייל דאס איז הארבער. א אויב האלט מען אז אין איסור חל על איסור, וואלט נישט געווען וואלט נישט חל געווען די איסור פון די שוויגער, וואלט מען נאר געהארגעט אלס אשת איש נישט אלס שוויגער. סאו האבן מיר גערעדט דא אין די פריערדיגע משנה וועגן איינעם וואס איז חייב געווארן צוויי מיתות אין בית דין, יעצט לאמיר גיין רעדן וועגן איינעם וואס איז חייב צוויי sets פון מלקות. זאגט די הייליגע משנה, מי שלקה ושנה, ער האט באקומען שוין צוויי מאל מלקות אויף צוויי עבירות, און נאכדעם האט ער געטון נאכאמאל א עבירה און ער איז ווייטער מחויב מלקות. סאו מ'וועט זעהן מער פרטים דערפון אין די גמרא, איז די הלכה, בית דין מכניסין אותו לכיפה גייט מען אים אריינלייגן אין א certain jail, מ'וועט זעהן וואסערע jail מ'רעדט וועגן, ומאכילין אותו שעורים, מ'גייט אים געבן גערשטן, א מאכל בהמה, עד שכריסו מתפקעת ביז זיין בויך גייט פלאצן. היות האט עובר געווען דריי עבירות פון מלקות, אויב אזוי איז ער א מוחזק צו טון א עבירות, even though בית דין קען אים נישט הרג'ן בידיים, ער האט נישט געטון קיין עבירה וואס מ'איז חייב מיתה, אבער מ'גייט אים צוהעלפן שטארבן, מ'גייט אים ברענגען to a point אז ער גייט שטארבן naturally. פרעגט די גמרא משום דלקה ושנה, היות ער האט באקומען איינמאל מלקות און נאכאמאל מלקות שוין בית דין קונסין אותו לכיפה, ער האט נישט געטון קיין עונש פון א חיוב מיתה, פארוואס זאל מען אים הרג'נען, אפילו indirectly? אמר רבי ירמי' אמר רבי שמעון בן לקיש הכא במלקיות של כריתות עסקינן, מען רעדט דא וועגן מלקות אויף א איסור וואס איז דא א חיוב כריתות, א חיוב כרת, דגברא בר קטלא, דער מענטש איז שוין א basically א dead man walking, ווייל ער האט א איסור כרת וואס ער האט עובר געווען, ממילא בית דין, דער אייבערשטער גייט אים זיכער הרג'נען. סאו א מענטש וואס איז חייב כרת ווייסט מען שטארבט פאר די צייט, און even though איינער האט עובר געווען א עבירה פון איסור כרת, ער האט באקומען אין בית דין מלקות, נעמט מען אראפ די עונש פון כרת פון דעם, אבער דאס איז דווקא אויב ער האט תשובה געטון, ער האט תשובה געטון אויף זיינע שלעכטע מעשים, דאמאלס קען די מלקות אוועק נעמען די איסור כרת. סאו ביי די פאל פון די משנה איך זעה קלאר ער ווערט נישט נתפעל פון די מלקות, ער גייט ווייטער זינדיגען, אויב אזוי האט ער נישט חוזר געווען בתשובה, אויב אזוי we're gonna get involved to help out ער זאל צוקומען צו מיתה בידי שמים, עפעס א בחינה פון ימות זכאי וואס ווייניגער עבירות איז בעסער. וקריבה הוא דלא מיקרב קטליה, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די צייט ער זאל אמת'דיג שטארבן, אבער וכיוון דקא מוותר ליה נפשיה, ער איז מפקיר זיין נשמה, ער ווייזט ער care ט נישט וועגן כרת, ער איז נישט careful וועגן א איסור מיתה, אויב אזוי מקרבינן ליה לקטליה עילויה, we're gonna help him out ער זאל צוקומען צו די מיתה אביסל שנעל. אמר ליה רבי יעקב לרבי ירמי', בר תחליפא, תא אסבר לך, קום איך וועל דיך מסביר זיין וואס די משנה זאגט. ס'רעדט זיך במלקיות של כרת אחת. ער האט עובר געווען די זעלבע עבירה דריי מאל, נישט אנדערע flavored עבירות, די זעלבע עבירה דריי מאל. די ערשטע צוויי מאל ווען ער האט עס געטון האט ער באקומען מלקות. ער טוט עס יעצט א דריטע מאל, סאו ער האט שוין געטון די עבירה דריי מאל, גייט מען אים אריינלייגן אין די funny jail און ער זאל דארטן שטארבן. אבל של שתיים ושל שלש כריתות, טאמער האט געטרין צוויי אדער דריי separate עבירות גייט מען נאכנישט אריינלייגן אין די כיפה די jail ווי מען שטארבט, ווייל איסורא הוא דקא טעים, האט נעבעך א יצר הרע און ער taste יעדע עבירה אבער נישט ווייל ער איז א מזיד ווי מען זאגט, נישט ווייל ער care ט נישט וועגן שטארבן, ולא מוותר כוליה ער איז זיך נישט מפקיר אינגאנצן, אויב אזוי גייט בית דין נישט ווערן involved אים צו הרג'נען. זאגט די גמרא, מי שלקה וקנה, דער וואס האט געטון צוויי מאל לייגט מען דארטן אריין אין דער שטוב און מען גייט אים געבן שעורים ביז זיין בויך גייט פלאצן. זאגט די גמרא, די משנה לערנט אונז אז ס'איז גענוג אריינצולייגן א מענטש אין די jail, לקה ושנה, ער האט באקומען מלקות, ער האט באקומען מלקות נאכאמאל, אף על גב דלא שילש, even though ער האט נישט באקומען קיין דריטע מאל א חיוב מלקות. קומט אויס די משנה האלט אז ס'איז גענוג צוויי מאל מלקות ער זאל הייסן א רשע וואס איז מוחזק צו באקומען מלקות און ממילא גייט מען שוין הרג'נען. לימא מתניתין דלא כרבי שמעון בן גמליאל גייסטו מיר זאגן אז די משנה האלט נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, דאי רבי שמעון בן גמליאל האמר ער האלט דאך עד תלת זימני, דריי מאל ווערט מען חזקה. און ווייניגער ווי דעם לא הויא חזקה, ווייניגער ווי דריי איז נישט קיין חזקה. so לויט ר' שמעון בן גמליאל גיי איך האלטן דעם מענטש פאר א מוחזק צו באקומען מלקות נאר טאמער האט שוין באקומען דריי מאל מלקות, טאמער גייט עובר זיין א פערדע מאל, okay דאמאלס גייט מען אים אריין לייגן אין jail. היות די משנה לערנט אז מ'לייגט אים אריין די קופה ביי די דריטע מאל, קומט אויס אז ס'גענוג צוויי מאל צו הייסן א מוחזק, so די משנה קען נישט שטימען אזוי ווי ר' שמעון בן גמליאל. אמר רבינא האט רבינא געזאגט אפילו תימא רבי שמעון בן גמליאל, קענסט זאגן ס'שטימט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, און ס'רעדט זיך טאקע מ'האט שוין געטון דריי מאל, אבער קסבר רבי שמעון די משנה האלט עבירות מחזיקות, ווען מ'רעדט וועגן חזקה דריי מאל עס זאל ווערן א רשע, רעדט מען נישט וועגן באקומען מלקות, נאר ער האט עובר געווען דריי מאל די עבירה, we don't count מלקות, מ'ציילט עבירות. היות ער האט שוין געטון די עבירה דריי מאל, די ערשטע צוויי האט ער באקומען מלקות, מ'האט אים געווארנט אויף דעם, he didn't stop, ער האט עס געטון א דריטע מאל, איז ער שוין געווארן א מוחזק אויף דעם, ס'גייט מען אים אריינלייגן אין jail, even though מ'האט נאכנישט געגעבן די דריטע מאל די עונש. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט עבר עבירה שיש בה מלקות, ער האט געטון א עבירה וואס איז דא מלקות, פעם ראשונה שניה די ערשטע צוויי מאל מלקין אותו געבט מען אים מלקות, און שלישית די דריטע מאל קונסין אותו לחופה לייגט מען אים אריין דארטן אין jail. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט אף בשלישית, אפילו די דריטע מאל מלקין אותו גייט מען אים געבן מלקות, ברביעית, א פערדע מאל טון די עבירה, דעמאלס קונסין אותו לחופה, לייגט מען אים אריין דארט אין די jail. מאי לאו, לכאורה גייט מען לערנען פשט, דכולי עלמא יעדע איינער האלט מלקיות מחזיקות, וואס מאכט אים official א רשע וואס א repetitive רשע, ווען מען באקומט מלקות. וואס איז די מחלוקת? ובפלוגתא דרבי שמעון בן גמליאל קמיפלגי, זיי קריגן זיך אריין, וואס מאכט א חזקה, דריי מאל אדער פיר מאל? די תנא קמא האלט אזוי ווי רבי, הייסט א מוחזק ללקות צוויי מאל, I'm sorry, ביי צוויי מאל אדער דריי מאל, so די תנא קמא לערנט אזוי ווי רבי, ער ווערט א מוחזק פאר מלקות די ערשטע צוויי מאל, ממילא די דריטע מאל האט ער עובר געווען, גייט ער שוין אריין אין jail, אבא שאול האלט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל אז מען דארף האבן דריי מאל מלקות, ממילא גיי איך נישט אריין לייגן נאכדעם וואס ער האט געטון די עבירה פיר מאל, דריי מאל מלקות, א פערדע מאל די עבירה גייט אריין אין jail. עס קומט אויס אונזער משנה וואס איז אזוי ווי די תנא קמא פון די ברייתא האלט אזוי ווי רבי אז חזקה ווערט שוין ביי צוויי מאל, נישט אזוי ווי רבינא האט מסביר געווען אז ס'שטימט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. זאגט די גמרא לא, די מחלוקת התנאים אין די ברייתא איז נישט אין די מחלוקת פון רבי רבי שמעון בן גמליאל, נאר וואס דען אין די מחלוקת דכולי עלמא אית להו דרבי שמעון בן גמליאל, יעדע איינער האלט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל אז חזקה ווערט דריי מאל. והכא בהא קמיפלגי, די ברייתא קריגט זיך אריין אין דעם, דמר סבר די תנא קמא האלט, עבירות מחזיקות, די זאך וואס מען ציילט וועגן חזקה לגבי א רשע, to put him into jail, איז וויפיל מאל האסטו געטון די עבירות? האסט שוין געטון די עבירה דריי מאל, אפילו האסט נאכנישט באקומען קיין מלקות די דריטע מאל, איז שוין גענוג אריינצולייגן אין די קופה, ער האט געטון די עבירה דריי מאל, ומר סבר אבא שאול האט געהאלטן מלקיות מחזיקות, that's what classifies him as a certified רשע, ממילא לייג איך אים נישט אריין אין jail נאר ביז ער באקומען דריי מאל מלקות, ער איז געווארן א רשע, יעצט ער האט געטון א פערדע מאל, okay גייט ער אריין אין די חופה. והא דתניא התרו בו, דאס אונז האבן געלערנט אין די ברייתא אז מען האט אים געווארנט פאר מלקות ושתק ער האט געשוויגן, התרו בו, מען האט אים געווארנט נאכאמאל והרכין ראשו און it looks like he accepted the warning, אבער ער האט נישט געזאגט בפירוש אז ער טוט עס מיטן חשבון צו באקומען מלקות, פעם ראשונה שניה די ערשטע צוויי מאל מתרין בו גייט מען אים ווארענען אבער מען גייט אים נישט punish ן, שלישית די דריטע מאל קונסין אותו לחופה גייט מען אים אריינלייגן דארטן, דאס הייסט even though די התראות איז נישט גענוג אים צו געבן מלקות, ווייל למעשה האט נישט accepted, אבער ס'איז גענוג אז זאל ווערן א מוחזק רשע און די דריטע מאל וואס ער האט עובר געווען גייט מען אים אריינלייגן דארט אין די חופה. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט אף בשלישית מתרין בו אפילו די דריטע מאל גייט מען אים נאר ווארענען אבער מען גייט נישט געבן די עונש, ורביעית קונסין אותו לחופה די פערדע מאל גייט מען אים יא אריינלייגן דארטן אין jail. והתם, דא ביי די פאל פון די ברייתא, מלקות ליכא, איז נישטא קיין שום מלקות ווייל ער האט בפירוש נישט געזאגט אז ער accept עס אויפן דעת צו באקומען מלקות, אויב אזוי קען מען אים נישט punish ן מיט מלקות, so ס'קען נישט זיין די reason פון אבא שאול איז ווייל מלקיות מחזיקות ווייל ער באקומט בכלל נישט קיין מלקות. ומאי קמיפלגי, אויב אזוי וואס קריגט מען זיך דא אריין די ברייתא, ס'איז קלאר אז אלע האלטן עבירות מחזיקות, ווייל ס'איז נישטא קיין חיוב פון מלקות, אויב אזוי וואס איז די reason פון אבא שאול וואס איך ווארט פאר די פערדע מאל? אמר רבינא, בחופה צריכא התראה קמיפלגי, זיי קריגן זיך אריין אויב די punishment פון jail דארף מען אים ווארענען אדער נישט, די תנא קמא האלט אריין לייגן אין די jail דארף נישט האבן קיין התראה, האסט עובר געווען דריי מאל נאכדעם וואס מ'האט געווארנט וועגן מלקות איז ער מוחזק א רשע, אויב אזוי קען מען אים שוין אריין לייגן נאך די דריטע offense גייט ער דארטן אריין. אבא שאול האלט even though מ'האט אים מחזיק געווען פאר א רשע נאך די דריטע עבירה, נאך אלץ קען איך אים נישט אריינלייגן, היות מ'האט אים נישט געווארנט פאר די specific עונש פון אריינלייגן אין די חופה. ער גייט עובר זיין די פערדע מאל, okay, דעמאלטס גייט מען אים אריינלייגן אין די jail. און מאי חופה? וואס מיינט די basic זאך די jail? וואס מיינט עס? וואסערע jail רעדט מען וועגן? אמר רב יהודה מלא קומתו, basically א narrow steep pit, ער קען זיך נישט אראפלייגן און דארט גייט מען אים punish ן, מ'וועט באלד זען אין די גמרא די exact פרטים. והיכא רמיזא, ווי איז דא א רמז אין פסוק אויף אזא סארט עונש, so even though ס'איז קלאר אז ס'איז הלכה למשה מסיני, אבער די גמרא האט געזוכט עפעס א מקור א רמז פון א פסוק. אמר ריש לקיש, די רמז קען מען טרעפן א פסוק אין תהלים, תמותה רשע רעה, איינער וואס איז א מוחזק אזוי ווי א רשע, גייט מען אים ברענגען צו מיתה. so מ'רעדט וועגן א מענטש וואס איז א מוחזק א רשע, און ממילא איז ער א בן מוות, דארף מען אים הרג'נען. ס'איז דא וואס זאגן אז די רמז אין די פסוק איז ווייל די ווארט רעה איז מרמז אויף יסורים, די פסוק זאגט חטאים תרדף רעה, ס'איז א פסוק אין משלי, נאך א פסוק שטייט ביום רעה ימלטהו ה', א טאג וואס ס'האט יסורים, so איינער וואס איז מוחזק פאר א רשע גייט שטארבן דורך יסורים נישט דורך אנדערע מיתה וואס מ'הרג'עט אים און זיי שטארבן right away, נאר ס'וועט זיין א לאנגע אויסגעצויגענע טויט, תמות רשע רעה. ואמר ריש לקיש מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין קהלת כי גם לא ידע האדם את עתו א מענטש ווייסט נישט זיין צייט כדגים אזוי ווי פיש שנאחזין במצודה רעה וואס ווערן געפאנגען מיט א שלעכטע נעץ מאי מצודה רעה וואס מיינט א שלעכטע לכאורה יעדע נעץ הרג'ט א פיש it's not pleasant אמר ריש לקיש זי אז ס'מיינט חקה די די hook וואס גייט אריין דאס איז א דבר רע פארוואס ווייל ס'איז זייער א שוואכע זאך בעצם ס'איז א קליינע זאך און מיט דעם אלעם כאפט מען גרויסע פיש totally out of expectations, א פיש חלומ'ט נישט מ'גייט אים יעצט כאפן, so א פיש וואס ווערט געכאפט אין א net, ער זעהט די net, ער ווייסט אפשר גייט מען אים כאפן, ער try ט זיך אוועק צו כאפן, ער גרייט זיך צו, ער mentally איז ער ready אז מ'גייט אים אפשר כאפן, אזוי אויך א מענטש, ער ווייסט נישט זיין צייט ווען מ'גייט ווען ער גייט שטארבן, און אזוי ווי די hook וואס כאפט פלוצלינג, די מענטש קען זיך ארום דרייען perfectly healthy, אבער ס'כאפט אים פלוצלינג אזוי ווי די hook כאפט די גרויסע פיש. so איז מען מסביר די פסוק לויט ריש לקיש, כי הם יכשום בעיני האדם, דער מענטש פון די גייט ווערן געכאפט, גייט ווערן געשטרויכלט לעת רעה כשתפול עליהם פתאום, דער פתאום איז דער פלוצלינגדיגע זאך אזוי ווי די hook, דער מענטש גייט שטארבן פלוצלינג. זאגט די הייליגע משנה. ההורג נפש שלא בעדים, איינער וואס הרג'ט א מענטש אן קיין עדים קען בית דין נישט הרג'נען, אויב אזוי מכניסין אותו לכיפה גייט מען אריין לייגן אין די jail, ומאכילין אותו לחם צר ומים לחץ מ'וועט אים געבן אביסל ברויט דארט און אביסל וואסער and that's it. פרעגט די גמרא אויב ס'איז נישטא קיין עדים, מנא ידעינן, וויאזוי ווייסט מען אז דער מענטש האט געהארגעט א מענטש? אמר רב, האט רב געזאגט, די משנה רעדט זיך בעדות מיוחדת, ס'איז דא עדות אז ער האט געהארגעט, למשל, צוויי עדים האבן אים געזען איינער פון די רעכטע זייט, איינער פון Thirteenth Avenue און איינער פון Fourteenth Avenue, אבער די צוויי, ביידע האבן געקענט זען ווי דער מענטש הרג'עט א צווייטע מענטש, ביידע האבן אים געווארנט, אבער די עדים האבן זיך נישט געזען איינער די צווייטע. so ביי דיני נפשות קען מען נישט accept ן אזא סארט עדות, מען לערנט עס ארויס אין מסכת מלקות פון א פסוק, ממילא הרג'נען קען מען נישט, אבער עס זענען אמת'ע עדים, מען גייט זיי אויספרעגן און מען וועט זען ס'איז אמת, גייט מען אים אריינלייגן דארט אין לחופה און מען גייט צוברענגען ער זאל שטארבן. טאמער איז נאר געווען איין עדות אויף הרג'נען איז זיכער אז דאס הייסט נישט קיין עדות מען גייט אים גארנישט טון, מען גייט אים נישט גלייבן בכלל, נאר היות מען רעדט וועגן צוויי עדות אויב אזוי גייט מען אים אריינלייגן אין די חופה. מען רעדט דא וועגן א ידיעה וואס איז יא א ידיעה נישט קיין ידיעה, ס'איז ידיעה אז דער ר' בעריש אשפעצינער איז געווען דער תלמיד מובהק דער גרעסטער תלמיד פון ר' שלמה קשאנאווער, ער פלעגט זאגן אלעמאל תורה בשלש וועגן יעדע שבת וועגן די ענין פון בני חיי ומזוני. די יאר וואס זיין רבי ר' שלמה קשאנאווער איז נפטר איז געווען קראנק, איז יעדע שבת האט ער גערעדט וועגן רפואה ביי שלש. די לעצטע שבת, שבת פאר לג בעומר, האט ער שוין נישט גערעדט וועגן רפואה, ווייל זעט אויס ער האט מרגיש געווען אז די גזר דין איז שוין over, ס'איז קלאר אז ער גייט נפטר ווערן ממילא האט ער שוין מער נישט גערעדט וועגן רפואה, he went back to the regular program פון בני חיי ומזוני. ווען רבי שלמה קשאנאווער איז למעשה נפטר געווארן האט מען עס אים נישט געוואלט דערציילן, מ'האט נישט געוואלט, מ'האט געוואוסט ער האט עס נישט קענען אריבערטראגן געווען אזוי נאנט צו אים, אבער מ'האט געזען יעדע שבת פון דעמאלטס און ווייטער, he is back again אזוי ווי מ'האט געשמועסט די רעגולער פראגראם, בני חיי ומזוני, מ'האט פארגעסן פון רפואה. ס'איז אדורך א שטיק צייט, האט מען געגעבן געלט פאר איינער עפעס א תמימות'דיגער מענטש, גיי זאג פארן רעבין אז זיין רבי איז נפטר געווארן, אז רבי שלמה קשאנאווער איז נפטר געווארן. אזוי ווי ער האט עס געהערט איז ער אריינגעגאנגען אין א צווייטע שטוב, האט אויסגעטון די שיך, געריסן קריעה און זיך אוועקגעזעצט שבעה אויף א האלבע שעה אזוי ווי די הלכה איז ביי א שמועה רחוקה. האבן די תלמידים געפרעגט, דער רבי האט נישט געוואוסט פארדעם אז ער איז נפטר געווארן? האט ער געענטפערט, איך האב געוואוסט right away אז ער איז נפטר געווארן, נאר די הלכה איז, מען פסק'נט נישט קיין הלכות דורך רוח הקודש. אויב אזוי, ווילאנג איך האב נישט געהערט מיט א קלארקייט למעשה אויף דער וועלט אז ער איז נפטר געווארן, האט ער נישט געקלאגט, יעצט אז ער האט געהערט א ידיעה ברורה, פארדעם האט ער זיך געזעצט שבעה. שמואל אמר שמואל זאגט אז ס'רעדט זיך די הריגה געווען שלא בהתראה. נאר ווען מ'זאגט די ווערטער שלא בהתראה מ'האט נישט געווארנט, obviously רעדט מען נישט אז ס'איז נישט געווען קיין שום התראה. טאמער איז עס נישט געווען קיין שום התראה האט א דין אזוי ווי א שוגג. נאר וואס דען מ'האט אים געווארנט, ער האט געשוויגען, ער האט זיך נישט מתיר געווען למיתה, אויף אזא פאל איז ער א מזיד ווייל ער האט געוואוסט וואס ער טוט, נאר וואס דען ס'איז נישט מקוים געווארן די תנאי התראה ממילא גייט מען אים punish ן אויף אזא אופן. רב חסדא אמר בשם אבימי רב חסדא זאגט אין נאמען פון אבימי, כגון דאיתכחש בבדיקות, די עדים האבן זיך סותר געווען אין די בדיקות, לא איתכחש בחקירות, so אויב אזוי הרג'נען קען מען נישט, אבער די עדים זענען אמת, מען זעט זיי זאגן אמת, היות בית דין גייט האט געפרעגט עקסטרע שאלות גייט מען אים אריינלייגן דא אין די חופה. ווי זעט מען אז ס'איז דא די עקסטרע שאלות? כדתנן מעשה בדק בן עזאי בעוקצי תאנים, די גמרא דערציילט, דף מ עמוד א', אז עס איז געווען די עדים וואס האבן עדות געזאגט וועגן איינעם וואס האט געהארגעט, רבי יוחנן בן זכאי האט זיי אויסגעפרעגט אזוי בפרטיות'דיג וועגן וועגן די tails פון די תאנים, די branches, איז עס געווען דינע branches אדער דיקע branches? לויט בן זכאי, אפילו אויב מען איז זיך סותר מיט א זייטיגע זאך אזוי ווי דאס, די size פון די branches וואס זענען דארט געווען, איז שוין די עדות בטל. זאגט די משנה, ביי די אויף אזא פאל איז ער טאקע פטור פון הרג'נען, אבער נאר פון מיתת בית דין. אבער מען גייט אים אריינלייגן אין jail אין די חופה און דארט וועט ער שטארבן. געשטאנען די משנה מאכילין אותו לחם צר ומים לחץ, מאי שנא הכא, וואס איז פשט דא אין די משנה שטייט דקתני נותנין לו לחם צר ומים לחץ, ס' sound ווי מ'געט אים עפעס עסן און עפעס צו טרינקען, און מאי שנא התם אין א משנה אין די פריערדיגע משנה דקתני אונז האבן געלערנט מאכילין אותו שעורין עד שכריסו מתבקעת אז מ'גייט געבן שעורין ביז זיין בויך גייט פלאצן, which one is the right one? און רב ששת אידי ואידי, ביידע פעלער, די משנה די פריערדיגע משנה נותנין לו גייט מען קודם געבן לחם צר ומים לחץ, ווען מ'גייט געבן נאר די צוויי regimens פון food, גייט עד שיקטן מעיו זיין מאגן, זיינע intestines גייען קלענער ווערן, והדר מאכילין אותו שעורין, שפעטער גייט מען געבן די מאכל בהמה די rough food די שעורין, עד שכריסו מתבקעת גייט זיך עס אויפבלאזן ביז ס'וועט פלאצן, on that note, זאל פלאצן א גוטע וואך, יעדער זאל געבענטשט ווערן מיט וואס מ'דארף, thank you for listening.